Soo, wie sent trigj. Ekj un Isaak hia, wua wie met wieda vetalen. Soo, väl mol jinkj daut doa noch om, woo du evangelisieren deetst un aulewäajen runtom Menschen von Jesus vetalst un daut gaunze Dinkj, wie haben nu wieda, daut jeit hia wieda nu daut jie wellen Kjast haben, daut jie junt befrieen wellen. Un woo jinkj et doa met daut Gaunze? Oh, daut jinkj sea langsom. Wie hauden dan aul een Fätje jesat, wanea wie ons wullen befrieen. Un mie dieed daut bloos schier too lang. Ekj kunn daut meist nich aufwachten. Ekj haud hia nu aul noch lang auleen jewont. Un oba schlieslich, de Tiet, dee kjeem noda un schlieslich wia de Dach doa, daut wie kunnen Kjast haben. Un wie hauden bloos eene sea eefache Kjast, daut wia aun Sindach soo owes, haud wie Kjast, daut dieed nich sea lang, oba daut jinkj sea scheen. Ekj, hast du noch waut behoolen, waut de Prädja säd opp Kjast? Ekj hab nuscht behoolen, nä. Ekj hab bloos noch behoolen, mie jankad doa noch Bilda to moaken. Un ekj kunn dän Prädja dan noch beräden, daut hee daut deed no de Kjast, doa noch eemol soo stonen es, wan hee ons truen deed, dan kunn wie doa een bät plietschen, noch een bät Bilda moaken, oba daut wia nich sea aunjebrocht doa, oba wie haben een poa Bilda von onse Kjast. Oba de Hauptsach wia, jie säden jo. Du sädst jo, see säd jo un wajch wia. Jo, daut, un mie jinkj daut soo grulich sea scheen, daut wie ons nu schlieslich hauden kunt befrieen. Un ekj vetald en een aundret Video aul daut, wäajen de Papieren vebrennen, aul daut. Un nu kunnen wie dan bloos nich fa Honeymoon foaren, dan hauden wie dan onsen Honeymoon tus. Wäajen wie wonden, ekj wond je doa auleen un nu kunn ekj miene Fru metnämen no Hus un daut jinkj bloos soo grulich sea scheen. Un waut ekj dan daut näakjste deed, ekj schauft met dän Truck, daut ekj kunn Papieren kjrieen fa dän, Placas kjrieen un soo wieda. Ekj haud daut aul nich krakjt en Denkj jehoolen, woo lang daut dieed, bat wie dän Truck reed hauden, daut wie dan kunnen fa Honeymoon foaren. Oba wie wieren dan een Stootje befriet un dan fuaren wie fa Honeymoon. Un daut jinkj sea scheen. Wie fuaren dan no Zacatecas, no miene Elren. Un ons jinkj daut soo scheen, wiels aules jeef ons Niees, wäajen wie wieren befriet. Miene Fru wia noch niemols von Tus jefoaren. Ekj jleew, dee wia noch kjeenmol en äa Läwen sest wua to Nacht jewast. Un nu kunnen see met no Zacatecas. Nu kunnen see met, un daut wia fa ons aule beid, mie jinkj Reisen sea scheen. Un daut feeld sikj soo, aules jinkj scheen. Unjawäajes, bie een Restaurant äten, Motel Nacht bliewen un aules, daut, ons jeef aules eene Freid. Un dan aus wie doa soo bie miene Elren aunkjeemen un doa en Zacatecas. En Zacatecas, dee wieren schaftich, wie wieren welkom tus un miene Jeschwista aule, bloos daut wia fa dee aules waut Nieet, dee hauden noch niemols mienen Nohwäa jeseenen, ekj meen, nu, Haudst du dan aul mea befriede Jeschwista, ooda wieescht du daut ieeschte? No, ekj haud dan aul mea waut, ekj jleew, doa wieren vea Stekj waut aul befriet wieren ver mie. Un dan wia jie nu doa, bie de Elren? Jo, wia wie doa een poa Doag. Un ons haud daut sea scheen jegonen. Miene Mame wia besonda sea schaftich. Dee säd lota noch, daut see haud emma Angst jehaut, met wäm ekj mie wudd befrieen, wäm ekj noch mol wudd no Hus brinjen un soo wieda. Oba dit kunnen see seenen, dit haud mie fein jejlekjt. Dee wia sea schaftich. Dit wudd schaufen. Jo, un dan fuaren wie no Mazatlán. Oh, von doa dan aul fuaz. Jo. Un haud ons bloos sea scheen jegonen. Aules, soo aus ekj aul säd, aules jeef ons Niees, weetst. En Mazatlán, wie met een Boot opp een Mäa nopp foaren un veschiedne Dinja, waut wie doa deeden, daut haud ons bloos sea scheen jegonen. Soo, daut wia de Honeymoon. Jo. Dan haud jie, na jo, wan een Mensch nich väl jereist haft, daut woat eene lange, groote Reis jewast, es daut toop mol no Mazatlán. Jo, un wie wieren aule beid noch niemols nich bie Mäa jewast. Daut wia daut ieeschte Mol, waut ekj uk wia no Mäa jefoaren un daut jinkj bloos sea scheen. Jo, daut es et dan. Met, wan jie dan trigjkjeemen von Honeymoon, dan, waut fungst dan von de Oabeit aun? Daut krakjt doa wieda schaufen, soo aus du bat dan haudst? Un Weetst, de ieeschte poa Joa deed wie ech väl schaufen, nich? Daut ieeschte Joa, ekj haud mie Paradies äa Launt jepacht. Ekj deed dan, daut wia nich sea väl, ekj haud mie een poa Käls jepacht von dee, deed een bät Vee besorjen. Wie wieren nich sea drock. Onse Ennom wia dan Vee besorjen, wiels miene Fru, dee kjrieech noch mea Kjieej von tus. Ekj haud waut Vee, un dan kjrieech dee noch waut. Un daut aula toop, daut jeef ons sea väl, jenuach om, daut wie fein to läwen hauden. Oh, daut es goot. Feine Ennom haud wie doa. Daut es mau eemol soo jewast, daut de Kjinja kjrieejen eent ooda een poa Kjieej von tus un dan schauft daut. Daut es nu aul nich mea gaunz soo, oba de goode Holstein Kjieej, dee haft emol wäm een Aunfank jejäft. Jo, een Dinkj, waut ekj ieescht noch haud vejäten to sajen, doa wudd ekj jlikj een kjlien bät von to räden, daut wie dan veleicht eenen Moonat ea wie ons befrieen deeden, dan kjemt doa een Dach eene Fru bie ons opp dän Hoff nopp, ekj wond je doa auleen, kjeem dee doa han un see säd, see wull mie een Jeschenkj jäwen. Un dee haud een Buak met un dee säd: "Dit Buak well ekj die jäwen. Un wan du dit Buak woascht läsen, dit Buak woascht studieren, daut woat die sea väl halpen fa diene Ehe, daut jie woaren eene goode Ehe haben." Un daut wundat mie noch emma, woo dee Fru sikj daut aun mie jedocht haft un daut dee mie wudd dit Buak brinjen. Un ekj denkj emma soo, daut es waut sea Goodet, waut dee Fru mie haft fa een Regalo jejäft, un daut Buak, daut haundelt sikj von Maun un Fru un woo veschieden wie sent un waut wie kjennen doonen, daut ons daut beid scheen gonen deit, woo wie ons kjennen toopwanen un aul dise Dinja. Daut haud mie bloos een sea gooda Start jejäft fa onse Ehe. Waut Gott soo oppjeleit haud, daut du daut Buak dan kjrieechst, wan meamol dan es soo waut de Staut jlikj sea bekaunt jewast un kjeena vetalt von daut soo rajcht un dan es et waut rajcht, wan du daut hast kunt haben. Jo, un wan ekj trigjkjikj, un doa, ekj kaun bloos sajen, Gott, dee haft emma Persoonen jebrukt, toom, waut fa mie wudden een Säajen sennen, waut mie wudden halpen, daut ekj wudd verwoats gonen. Un dise Persoon, daut, ekj haud foaken aunjedocht, wuarom brocht hee mie daut Buak? Oba ekj sie sea dankboa doafäa, daut hee daut jedonen haft. Woo, saul ekj mol froagen, woo lang sie jie dan nu aul befriet? Wie sent nu 36 Joa befriet. Un daut jeit noch emma scheen. Un haben eene strome Famielje un aules. Een Dach woa wie dee hia noch mol aula oppstalen, noch een schmocket Bilt von dee aula, oba kaust du noch mol waut aunfangen met diene Papieren, ooda woo deed daut, wan Visa un aul soont, wan ever noch mol wada reisen wurscht? Jo, ekj haud je miene Papieren dan aula vebrent un miene Fru nu, dee haud kjnaurische Papieren, dee haud kjnaurische Citizen. Un ons jang daut äwa noch mol no El Paso foaren, oba ekj haud nu nich Papieren toom äwafoaren un dan plond ekj, daut ekj wudd een Visa moaken. Un ekj funk aun to forschen, waut daut brucken deed, om een Visa moaken. Un aule Menschen, wua ekj no forschen deed, waut mol hauden een Visa jemoakt, un eenje hauden nich een jekjräajen, dee säden aula to mie, ekj wudd goa een Visa kjrieen, wäajen de Migra haud mie hia mol rutjestoppt bie de States. Un dee säden to mie, dan wia et schia onmäajlich, daut eena kunn een Visa moaken. Oba ekj docht soo, ekj wudd utfinjen, wan ekj daut nich utfinjen deed, dan wist ekj daut nich. Un ekj deed een Passaporte moaken, daut wia daut Wichtichste, waut eena brukt, om een Visa, dän must eena onbedinjt haben. Un dan must eena oba noch een Schoof Opwies haben von een siene Ennom un daut eena, daut sent een Schoof Requisitos, waut dee wellen haben, daut eena kaun een Visa moaken. Un ekj fua dan no de Jrenz. Ekj weet daut noch, ekj fua aun Seovis. Wäajen to dee Tiet wia et nich soo, daut eena must een Cita nämen, dan wia et bloos no de Jrenz foaren un mol seenen, aus daut wudd jlikjen. Doa must eena dan enne Lien stonen un dee deeden bloos een wesse Stund een Dach Visa moaken, wäa wia derchjekomen, wäa goot un wäa nich, dee must näakjstet Mol seenen, aus daut dan wudd jlikjen. Un ekj haud meist nuscht nich toom oppwiesen. Ekj haud een kjlien bät Papieren, ekj haud mien Passaporte un ekj haud een bät Nota Remisiones. Oh, un dan haud ekj noch Papieren von de Kjeesfabrikj, waut dee ieescht emol hauden, daut wia bloos von de Talmaschien, dee wia nich no bowen von de Kjeesfabrikj jereist worden, wia bloos toopjetalt, woo väl Malkj daut en 15 Doag jeef. Un daut wia emol aun daut Scheck aunjestäpelt. Un dee Papieren, dee neem ekj met. Ekj wia dan, de Nacht kjeem ekj doa bie de Jrenz, doa wia dan aul eene noch lange Lien, oba ekj jinkj uk enne Lien stonen, ekj haud eene Lusch met een bät Papieren doabennen, mien Passport doabennen. Un ekj sach, daut doa ver mie sent een Deel Menschen, dee hauden doa Carpetas voll Documentos un aules. Un wesse, dee kjeemen doa rut un wieren doll, hauden nich een Visa jekjräajen. Un ekj wundad aul, woo woat et met miene Lusch Papieren dan? Du haudst soogoa eene sea strome Carpeta, nich? Ekj haud eene strome Carpeta, oba aus ekj dan ieescht bie bennen wia, mie trof dan aun een, daut wia een bät een elra Maun aul, doa wieren dree Stekj, waut doa deeden Visa moaken, mie trof aun dän eenen Maun aun. Un aus ekj dan doa naun sie, dan fruach hee, to waut ekj een Visa well. Un ekj säd, ekj well een Visa toom no de States foaren. Na, waut ekj en de States well, ekj säd, wie wellen noch mol foaren enkjeepen ooda spazieren foaren ooda waut emma. Nä, daut, fruach hee, best du mol en de States jewast? Jo, ekj säd, ekj sie aul foaken en de States jewast. Un woo deed et äwa? Ekj säd, ekj deed scheef äwa, derch dän Tun, derch dän Riefa. Haben see die mol rutjestoppt? Un dan säd ekj, jo, dee haben. Woo foaken? Na, ekj säd, dee haben dreemol haben dee mie rutjestoppt. Un dee fruach mie dan auf, wua un wanea. Ekj wist to dee Tiet noch haulwäaj de Fecha un aules. Un ekj säd an aules, krakjt aus et wia. Un hee kjikjt dan en sienen Computer nenn un fruach mie hia auf un ekj säd bloos, waut et wia. Un dan fruach hee dan, aus ekj Papieren haud toom oppwiesen. Aul daut waut, dee fruach no veschiedne Dokumenten. Un ekj haud daut aula goanich. Dee fruach mie no eent un daut aundre. Un daut haud ekj aula nich. Un eemol fruach hee: "Waut hast du dan toom oppwiesen?" Du sust doa noch waut haben. Ekj sull noch waut haben. Un dan wees ekj dän dit. Un fruach: "Waut sent dise Papieren?" Ekj säd: "Dit es woo väl Malkj ekj en 15 Doag vekjeepen doo." Un dän kjeem daut met sea eefach väa. Dan säd hee: "Doa sent twee Uasoaken, wuarom du nich wurscht sellen Visa haben. Daut eene es, daut dee die haben rutjestoppt, du best dreemol rutjestoppt worden. Daut woat ziemlich kloa sennen. Un daut aundre, daut es, du hast nich de Dokumenten, waut du motst oppwiesen, waut du jäajlich sent, daut du eene Ennum hast." Oba dee kjikjt een bät schaft, un eemol säd hee: "Oba weetst waut? Ekj woa die doano een Visa jäwen." Woo doano? Ekj weet daut, ekj kaun daut seenen, du sajchst mie de Woarheit, doafäa daut du mie de Woarheit sajchst, woa ekj die een Visa jäwen. See, doa kjemt et aul. Un dee stampeld dän Visa em Pauss nenn, to dee Tiet deeden dee fuaz en dän Pauss een Visa nenn stampeln. Un dan kunn hee een poa Moonat wieda komen, dän Mica dan holen. Un dan säd hee: "Un ekj woa die uk noch fuaz een Permit jäwen opp 6 Moonat. Wan du west en de States sennen, du kaust fuaz fa 6 Moonat en de States sennen." Werkjlich? Un daut wia bloos een Wunda, daut ekj dän Visa kjrieech. Un daut leefste, ekj haud dän Maun doa noch een abrazo jejäft. Oba dee wia doa hinja dän Desch, daut schauft nich. Oba dee kunn mie daut aunseenen, daut ekj wia sea schaft, daut ekj haud een Visa jekjräajen. Dee haud dän Dach jemoakt, daut kaun ekj mie secha sennen. Doa wieren een Deel Menschen, waut een Deel Dokumenten met hauden, waut nich een Visa kjrieejen, un ekj haud meist nuscht met un ekj kjrieech een Visa. Daut wudd wie uk sajen, daut wia, weetst, de Sach es, wan du doa hast bloos eefach am krakjt vetalt, soo aus de Sach stunt. Wan du doa hast aule Sorten Bloomen jemolt un dit un daut un jant, wäa weet. Wäajen dee weeten daut doa, ekj jleew, dee haud daut en sienen Computer krakjt benn, waut doa, wäajen wan dee eenen rutstoppen, dee dan Bilda nämen un eena mott Dokumenten unjaschriewen un Fingerprints jäwen un aul daut. Jo, wull sennen, aus du doa wurscht daut sajen, daut doa eene Rieej wia, nä? Un ekj docht soo, ekj wull am bloos sajen, soo aus et wia, un daut haud fein jeschauft. Un hia met dit Gaunze, woo jinkj et dan wieda? Dan kunn jie nu noch mol no de States foaren, ooda waut? Woo deed jie daut dan? Näakjste, fuascht sea schaftich no Hus, stal ekj mie väa. Oba jo, ekj kjeem sea schaftich no Hus. Miene Frind, dee kunnen daut nich jleewen, daut ekj haud een Visa jekjräajen. Oba see, ekj haud een Visa un von doa wieda kunn wie dan no El Paso foaren. Wie fuaren dan noch hia mol no El Paso. Daut jinkj je dee Tiet sea scheen, wan wie noch mol kunnen no El Paso foaren. Daut wia je besonda fein. Daut es emma waut Scheens aulemol. Un en dis Faul waut hia dan noch, wan dan eemol haud aul dee Faulschet, daut haud aula vebrennt, nu haud kunt waut kjrieen, waut doa werkjlich waut talt. Jo, un een Dinkj, waut ekj ieescht vejäten haud to sajen, es, ekj wull dän Visa moaken. Ekj haud mie een Varsch utwendich jelieet, un dän Varsch, dän bruck ekj noch emol, wan ekj Dinja doo. Un daut sajcht: "Äwajeff daut dän Harn, waut du en Haunt hast, un die woat daut met diene Plons jlekjen." Dän Varsch sell wie aule utwendich weeten. Un dän Varsch, dän bruck ekj noch emol. Dän bruck ekj foaken. Ekj hab Gott dän aul soo foaken jesajcht. Wan ekj irjent waut jeplont hab, ekj saj, ekj jäw daut en diene Henj. Wäajen du sajchst, wan ekj daut woa en diene Henj jäwen, dan woat daut met miene Plons jlekjen. Un ekj hab väl Jlekj jehaut. Yes. Saj dän Varsch noch eemol. Äwajeff daut dän Harn, waut du en Haunt hast, un die woat daut met diene Plons jlekjen. Näakjstet Mol vetal wie wieda.